Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala. Alhamdulillah, werekkada kaminang malebbi nennia kaminang sipato, simata ripuada untuk sukkuruki siaga-iganna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Podo bare pada engka manengngi mancaji ata maraja sukkuru, sehingga engkaki simata natambai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia mappassalama deto niallupai simata makkiri lokko ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sining tomatoa malebbi'ku, silessureng sellekku, engkae maneng hadir. Ilalenna agamata, kemewahan itu bukan mobil mewah, kemewahan itu bukan rumah yang mahal, kemewahan itu bukan harta yang banyak, tapi kemewahan sesungguhnya taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki maraja, engkaki nafile Puang Allah Ta'ala sipulung-pulung ri onrong malebbi'e. Mega mutoto sipulung-pulung, tapi naudzubillah, okke onrong matunae. Salah seddi passabarna malebbi tauwe, narekko okkoi onrong malebbi'e. Na de nagaga onrong kalalebbi masigi'e. Nasaba Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, maleddeki sukkuru, nasaba engkaki ri wettu malebbi'e, wettu sumpajang, antara maghrib dan isya, doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan engka haddesa rampe maka nigi-nigi tau tudang-tudang ri pallawanganna magaribi na isya, irekengi sumpajang. Ya. Narimakkuannaro, to sukkuruki maraja, engka namaneng mua napileki Puang Allah Ta'ala, maddeppungeng okko onrong malebbi'e ri wettu malebbi'e, dan yang ketiga, napaddeppungekki Puang Allah Ta'ala okko gau malebbi'e. Iyanaritu majelis ilmu. Iya mapani appalettukeng, tungke-tungke essona, tungke-tungke wenninna, nonno'i sikelompok malaeka untuk sappa addeppu-deppungeng. Narekko naruntu'ni ro addeppu-deppungengnge, dalam hal ini majelis ilmu, engkanitu leppang. De' napaja maddarari lokko Puang Ta'ala untuk simata mello doangengngi to engkae tudang-tudang okkoro majelis ilmu. Alhamdulillah, engkaki nafile Puang Allah Ta'ala melo monro tudang-tudang. Ya, mungkin karena kesibukan, ya, siare-are silessuretta, de'na sempa monro tudang-tudang, namuni iya gau'e, gau malebbi, na gau okko di monri nasang agamata, iyasangnge keistimewaan. Insya Allah, melo panguluangngi wenniwe, kebetulan malam 17 Agustus, insya Allah besok. Maka saya ingin menyampaikan sedikit bahan renungan tentang arti mensyukuri kemerdekaan. Iyaro pendiri bangsata sangat sadar makkeda iyaro kemerdekaanta tania pabberena Balandae, tania pabberena Jepangnge, bahkan tania na karena perjuangan. Tapi aga pale'na? Di undang-undang disebutkan berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Jaji, iye kemerdekaanta tomatoakke, silessurekki malebbi manengka hadir, pabberena Puang Allah Ta'ala. Setelah kita dijajah kurang lebih 3,5 abad, baru dikasih kemerdekaan. Yako gilingi lisu mita sejarah bangsa ini, ternyata kemerdekaan bangsa ini terjadi pada tanggal 9 Ramadan, hari Jumat. Bagi orang yang tidak paham agama, tidak ada kaitannya. Tapi ri sesena to engkae paddisengeng okko agamana Puang Allah Ta'ala, maladde napahang, maka sangat berkaitan. Kenapa 9 Ramadan? Kenapa hari Jumat? Uleng kaminang malebbi, esso kaminang malebbi, nonroi pejuang negara ini memproklamirkan kemerdekaan Indonesia. Karena memang beliau sangat, para pendiri bangsa ini sangat merasakan bahwa memang berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala negara ini merdeka. Namun pertanyaan yang timbul, apa yang terjadi setelah kita merdeka? 81 tahun bangsa ini telah merdeka. Makanya saya ingin memaparkan pada kesempatan ini tiga ayat yang ada di surah Ibrahim, ayat 6, 7, dan 8. Semoga bisa menjadi bahan renungan bagi kita semua dalam rangka mensyukuri nikmat kemerdekaan Republik Indonesia. Makkeda Puang Allah Ta'ala Quran malebbi'e, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala Musa liqaumihi dzkuru ni'matallahi 'alaikum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzab wa yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um min rabbikum 'azim." Iparingngerangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko Puang Allah Ta'ala tentang umatnya Nabi Musa. Makkeda Puang Allah Ta'ala okko aya'e, engngerangngi ri wettunna makkeda Nabi Musa alloppo kaumna, okko wawanna, "Udzkuru ni'matallah." Engngerangngi pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Pappenyameng naseng Puang Allah Ta'ala okko aya'e, "Idh anjakum min ali Fir'aun." Ri wettummu napassalama Puang Allah Ta'ala pole okko Fir'aun dan konco-konconya. Aga napegau Fir'aun dan para-para tentaranya? "Yasumunakum su'al adzab," menimpahkan kepadamu siksaan yang luar biasa. Di antaranya, "Wa yudzabbihuna abna'akum," nagerei ana oroanemu. "Wa yastahyuna nisa'akum," nabiarkangngi tuo ana makkunraimu yarega makkunraimmu. "Wa fi dzalikum bala'um min rabbikum azim." Ilalenna iyaro peristiwae engka ujian maloppo pole okko Puang Ta'ala naseng iya aya'e. Pole okko aya'e narampe anregurutta patafsere makkeda, iparingngerangi Nabitta ri tujunna peristiwana kaumna Nabi Musa. Nasaba ipassalamai pole okko gangguanna Fir'aun. Artinya merdeka dari gangguan Fir'aun. Inilah kaitannya dengan kita. Musa dan kaumnya merdeka. Musa dan kaumnya bebas. Dari siapa? Ali Fir'aun. Fir'aun dan konco-konconya. Dari siksaannya. Berapa lama rakyat atau kaum Musa menderita gara-gara Fir'aun? Tapi Allah selamatkan. Sehingga mendapatkan kebebasan di dalam menjalankan agamanya. Apa diokko naseng anregurutta e, nakaitkan dengan bangsa kita. Kita merdeka. 81 tahun yang lalu. Ingat, itu nikmat Allah. Pabberena Puang Allah Ta'ala. Dalam hal ini, narampe tu to accata, iya tu pabberena Puang Allah Ta'ala selalu bermata dua. Berupa nikmat dan berupa amanah. Makanya di ujung ayat ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa fi dzalikum bala'um min rabbikum azim." Kemerdekaan ini, kebebasan ini adalah ujian besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ujiannya, kata para ulama? Narekko engka pabberena Puang Ta'ala maraja, ujian tu. Ya. Apa ujiannya? Berupa kebebasan. Apakah kita bersyukur atau berkufur? Ulama menjelaskan ujian ada dua. Ada ujian yang tidak disengani, anu de' nipoji, ini butuh kesabaran. Tapi engka to ujianna Puang Ta'ala anu ipoji. Ini yang butuh kesyukuran. Tapi nagaris bawahi anregurutta makkeda, nalebbiramui tau egae Naujiki Puang Allah Ta'ala nasaba anu de' nipoji, nasaba aga ujunna marengngarang lokko Puang Allah Ta'ala. De' nacedde tau narekko malasai marengngarang lokko Puang Allah Ta'ala. De' nacedde tau narekko pura kecelakaan marengngarang lokko Puang Allah Ta'ala. De' nacedde tau narekko runtui masalah marengngarang lokko Puang Allah Ta'ala. Tapi de' nacedde tau iyuji okko Puang Allah Ta'ala keberhasilan, kemewahan, kekayaan, pangkat, dan semacamnya. Apa yang terjadi? Lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya, banyak orang ketika diuji dengan kesulitan, sukses, berhasil. Tapi de' nacedde tau wettunna iyuji nasaba kebaikan, diuji nasaba hal-hal yang dicintai, gagal. Termasuk nikmat kemerdekaan ini. Makanya lanjutan ayat di ayat 7, rimonri purana makkeda pattafsirewe, iye kemerdekaangnge balaum, ujian maloppo pole ko Puang Ta'ala. Sukkurukiga, iyarega de' timacca sukkuru. Makanya lanjutan ayat yang berikutnya, dan ini yang sangat populer yang sering disampaikan oleh para ustaz kita. Apa kata Allah di ayat ke-7 di surah Ibrahim? "Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Makkeda ayatna Puang Allah Ta'ala, mapparengngarang loko idi maneng. Engngerangngi wettunna naumumkan Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum," narekko maccako sukkuru, narekko mancajiko ata male sukkuru, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "La azidannakum," pasti dan pasti utambayang. Jadi ku sukkuruki pappenyamanna Puang Allah Ta'ala, makketu adanna Puang Allah Ta'ala, "Pasti utambaiyakko." Tapi lanjutanna ayat e, "Wala in kafartum," narekko mukafere'ki, muassakkarangi pappenyamakku pada-padanna kemerdekaan, "Inna adzabi lasyadid," ajappui makkeda paccallaku tamaka-maka peddi'na. Ulama tafsir menjelaskan lagi, agak berbeda redaksinya ayat ketika Allah menjelaskan tentang orang bersyukur dan ketika Allah menjelaskan keadaan orang yang kufur. Makkeda ayat e, narekko musukkuruki pappenyamakku, pasti. Napastikangi Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi ata macca sukkuru, pasti naseng Puang Allah Ta'ala utambai. Ya. Jadi aja to ragu. Nigi-nigi ata maraja sukkuru, pasti natambai Puang Allah Ta'ala. Perlu juga saya jelaskan sedikit tentang aga bettuanna natambai pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Apa engka to makkeda sukkuru kaje, natoli makkua muiro. Naterangkan si anre gurutta pattafsere. Aga bettuanna tattamba? Yang pertama memang bertambah dari satu jadi dua, dua jadi tiga. Ini penafsiran pertama. Tattamba memang betul pappidallena Puang Ta'ala. Tafsiran yang kedua, de'na tattamba. Tapi hakikinna tattamba. Contoh, engka naseng tau anre gurutta, dalam menjelaskan ini, bettuanna, "La in syakartum la azidannakum," narekko musukkuruki pappenyamakku, pasti utambayakko. Iya motoro kasi, iya motoro sapedana kalau massapeda, iya motoro motoro narekko mammotoro. Tapi motoro natonangi, tapi samanne oto naola. Ya. Bale rakko nanre, tapi samanna batte manu nanre. Perasaan. Yang terjadi perbedaan dirasa. Apa engka ji tau tu, Pak? Mohon maaf, motor mi naola, naliwa nyamanna pappineddinna. Motor mi naola, naliwa riona pappineddinna. Motor mi naola, naliwa nyamanna nasedding. Tapi ada orang naik mobil, rasa jalan kaki. Maga ye, tadding ye, tattamba pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Makanya perlu kita maknai arti bertambah nikmat. Wedding jaji iya moro yappunnai, tapi rasanya berbeda. Siapa yang kasih perbedaan? Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba sukkuru'ta. Tapi wettunna nabahas Puang Allah Ta'ala, narekko mukapereki pappenyamakku, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna adzabi lasyadid." Majeppu paccallakku mapeddi. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Pasti ucallako." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Paccallakku mapeddi." Bettuanna ada, engka tau madorakai Puang Allah Ta'ala, engka tau de nasukkuruki pappenyamanna Puang Allah Ta'ala, engka laicalla, engka to de. Magai makkeda mette aya'e, de napasti. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Majeppu paccallakku mapeddi." Mohon maaf tomatoakki narekko engka tollo sala, mappigau masala, anu tuli masala mi napigau. Na de'ni aga iyarigaga, jadi metto tu napasti. Makkeda Puang Allah Ta'ala paccallaku mapeddi. Tapi makkeda si anre gurutta, narekko de'na tobakangi atassalanganna tena mate, nappa tu pasti icalla esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko to sempa mui toba nainappa mate, de'na jaji icalla okko Puang Allah Ta'ala. Okkoni Maha Al-Bar, Allah Maha Baik. Narekko deceng ipegau, napasti Puang Allah Ta'ala natambai apa penyamanna, tapi narekko ja ipegau, naancami Puang Allah Ta'ala, bisa terjadi, bisa tidak. Narimakkuannanaro tomatoakki dalam rangka mengisi kemerdekaan ini, perlu kita merenung. Taitani keadaanta makkukkuewe. Tabaca masyarakatta. Sukkurui garo, yarega de nasukkuruki kemerdekaan. Ya. Kalau kita perhatikan, nasaba adanna agamata, dosa kaminang maloppo, dosa kaminang maraja, tania tu minung, tania mabbuno, tania boto. Aga pale'na? Meninggalkan salat lima waktu. Taparessa gare keadaanna masyarakat makkukkuewe. Apalagi dengan adanya perayaan 17 Agustus, de napaja terri-terri nyawaku. Pikkiriki umat bangsa Indonesia. Bayangkan nih, negara kita mengadakan atau pemerintah kita mengadakan lomba, di antaranya karnaval atau pawai. Ya. Ini sangat mengiris hati sebenarnya. Kita mau katakan bersyukur atas merdeka, tetapi yang terjadi malah kufur. Nasaba mappamula anakta ele, mammikke memanni. Pura biloro acara. Yang saya perhatikan anak sekolah saya sendiri. Karena saya kebetulan guru. Nappai tette 9, tette 10, mammikke ni. Bayangkan, tadi malam itu pawai di 27, mohon maaf, saya sempat hadir. Hampir Isya baru selesai. Dari salat zuhur, asar, maghrib, isya. Liwa takko'na, dalle ku massumpajang subuh. Ini dalam rangka mengatakan syukur kemerdekaan Indonesia. Apa bukan sebaliknya? Makanya saya sempat khutbah kemarin di Masjid An-Nur Lanciran, ini saya bahas. Mohon maaf saudaraku. Kemerdekaan ini tidak ada jaminan buat bangsa kita merdeka terus. Kalau kita pandai bersyukur, pandai melakukan perintah Allah, karena syukur sesungguhnya itu mensyukuri kemerdekaan. Kalau para pendiri bangsa ini meneriakkan kemerdekaan dengan penuh ibadah dan pendekatan munajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang saya katakan tadi, 8 Ramadan, berarti sudah 9 Ramadan, berarti sudah delapan puasa, delapan tarwih, delapan kegiatan amal ibadah yang luar biasa. Baru kemerdekaan ini dapat. Magi na merdeka tauwe, na diisi dengan hal-hal yang sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, banyak di antara kita menghina narekko engka silessuretta pelacur, menghina narekko engka silessuretta parinung, menghina narekko engka silessuretta passabu-sabu, menghina ko engka silessuretta misalnya penipu. Tapi kita banyak diam, tenang, padahal ada keluarga kita tidak salat. Nah, kata para ulama kita, inilah dosa terbesar. Minum minuman keras itu tetap Islam. Membunuh itu tetap Islam. Berjudi itu tetap Islam. Berzina itu tetap Islam. Tapi tidak sembahyang, kata Nabi, keluar dari Islam. Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Nigi-nigi tettangi sumpajangnge nasaba mita ciceng, ciceng, sengaja, kafir. Ibayangkan anakta denre, sumpajang loro, assara, magaribi, issa. Nulle maccia toni gurunna. Ya. Mamanya mamikke tau ita. Karena ini juga perlu natau masyarakat kita bahwa kulit tidak tersentuh air tidak sah wudu, dan tidak semua bedak tembus air. Yang napake anakta mamikke itu tidak tembus air, otomatis tidak sah wudunya, tidak sah wudu, tidak sah salat. Makanya anak saya sangat, sangat wanti-wanti. Ada kebetulan ada anak saya kelas 9 cewek, Ikut juga gerak jalan, ikut juga drum band. Nah, sebelum mikke wudu. Wudu. Sebelum berangkat sholat. Karena berangkat itu jam 2. Mereka berkumpul dari jam 11. Tette 11 mupi na sipulung ni ko sikola. Ini. Ini cuma saya ingatkan, karena kenapa kata para ulama kita, tidak ada jaminan bangsa ini merdeka terus. Kalau diisi dengan kebaikan, insya Allah akan bertahan. Seperti kata Allah tadi, "Kalau kamu bersyukur, saya tambah. Tetapi kalau kamu kufur, siksaku saya pedih." Makanya lewat kesempatan ini paling tidak mari kita jaga keluarga kita masing-masing. Karena kita tidak punya kebijakan, kita bukan bupati, kita bukan camat, kita bukan Pak Lurah, kita bukan Pak Desa, kita rakyat biasa. Maka kata Allah dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang yang beriman, jaga diri kalian dan keluarga kalian dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena siapa saja yang tidak salat pasti neraka. Ini yang perlu kita masukkan di dalam benak kita, di dalam mindset kita. Siapa saja yang tidak salat pasti neraka. Dan ini yang manusia modern tidak takut. Ya. Ini yang menyedihkan. Olehnya itu, lewat kesempatan ini, saya mengimbau kepada saudara-saudaraku yang Islam, ya, sesama seiman, mari jaga. Mari kita. Saya kebetulan berkecimpung di MUI, mudah-mudahan nanti lewat MUI bisa diusulkan ini. Bagaimana kemerdekaan ini diisi dengan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan diisi dengan penuh laknat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, hampir satu kecamatan itu meninggalkan salat. Satu lapangan orang hadir di situ, kita salat maghrib cuma dua sampai tiga baris. Nah, satu lapangan manusia yang ada di situ. Ya. Artinya apa? Terlalu banyak hamba-hamba Allah yang tidak pandai bersyukur. Kata para ulama kita, orang nanti merasakan suatu nikmat bila nikmat itu hilang. Orang nanti rasakan pentingnya merdeka bila sudah terjajah kembali. Ingat saudara kita di Palestina, sampai hari ini masih terjajah. Apakah kita mau kembali seperti itu? Kalau tidak pandai bersyukur. Ini kewajiban kita semua, menebarkan kebaikan. Iya, makanya kata ulama, amar ma'ruf nahi mungkar tidak boleh berhenti walaupun semenit. Mapparengngerang muki. Salah satu penyebab musibah tertahan apabila masih ada mappangaja. Aja, aja, aja. Iya sapa pangaja? Iya, aja tatettengi sempajangnge. Iya, assempajangngi. Iya. Karena banyak orang merasa hina bila anaknya pemabuk. Banyak orang merasa hina bila anaknya suka berjudi. Tapi banyak di antara kita tidak merasa hina ketika ada di antara keluarga kita tidak salat. Padahal ini kata ulama kita lebih parah kalau ada di dalam rumah tangga kita yang tidak salat. Ya. Olehnya itu, kesyukuran itu kata para ulama menambah nikmat Allah, dan tidak bersyukur itu akan mengundang murka Allah. Mohon maaf, kita di Sidrap ratusan hektar sawah. Saya tadi lewat aka-aka e luar biasa. Saya kebetulan petani, mohon maaf bapak-bapak. Ratusan hektar daerah Belawa masuk di Lancirang, masuk di sini. Ratusan ribu hektar, ratusan hektar sawah menguning. Kita sudah salat istisqa setiap kecamatan, bahkan sudah salat istisqa di kabupaten, tapi hujan tak turun-turun. Kalau agama yang ditanya, tak lain dan tak bukan karena kemaksiatan merajalela. Ya, saya sempat baca tadi, dengarkan hadisnya, salah satu penyebabnya hujan tidak bisa turun bila zakat tidak terbayarkan. Dan di Sidrap ini, mohon maaf, masih sangat kurang petani mengeluarkan zakatnya. Massumbang yokko masigi nasai massakka, mohon maaf. Tania tu sakka ko masigi e, sumbangan. Ku sumbangan cenning-cenning ati. Seberapa kita mau. Kalau zakat ada hitungannya, de' nawedding kurang, wedding mua lebbi. Ya. 10 karung taduppa massui sitengnga karung. 100 karung taduppa massui 5 karung. Kalau kita ambil pendapat air, Bukan air hujan. Tapi yang saya pakai, karena ini penjelasan para ahli hadis, bahwa kalau sawah gratis airnya 10%. Dari mana pun asalnya. Nah, kebetulan saya di Haji Bissu pakai pengairan. Tak dibayar, gratis. Nah, makanya saya pribadi mohon maaf, saya pakai 10%. Ya, kebetulan ada beberapa sawah yang keluarga kelola, ada sekitar 8 hektar, itu zakatnya setiap panen menghampiri 10 juta. Karena saya pakai hitungan itu tadi, 10% karena airnya gratis. Masalah pupuk racunnya tidak dihitung itu, kata para ulama. Yang dihitung airnya. Kalau airnya gratis 10%, kalau airnya pakai pompa, pakai biaya, itu yang 5%. Tapi terserah Bapak, lebih baik 5% daripada tidak. Mohon maaf. Karena banyak biaya yang lain. Lebih baik bayar 5% daripada tidak berzakat. Ya. Karena ini kewajiban. Mohon maaf, saya sempat singgung ini karena kita lagi kemarau panjang, apalagi menurut BMG apa itu, apa namanya, Badan Geofisika, dia mengatakan nanti Januari baru ada hujan. Kalau itu yang terjadi, bayangkan rumah tangga saja sekarang banyak tak bisa mandi di rumahnya, pergi rumah orang lain, pergi ke tetangga, pergi ke keluarga yang ada airnya. Ya, ada teman saya tinggal di Aka-aka. Nabilang kita mandi di tetangga karena sumur sudah habis airnya. Nah, ini semua bapak-bapak mohon maaf. Kita perlu sadar kenapa Allah, salah satu artinya itu Allah menyiksa, Allah menahan, Allah mengurangi, bahkan Allah menghilangkan. Itu artinya inna adzabi lasyadid. Setelah saya baca tafsir tadi, mengatakan artinya inna adzabi lasyadid. Itu nikmat Allah yang pertama, artinya Allah kurangi. Yang kedua, Allah hilangkan. Yang paling bahaya kalau Allah ganti dengan siksaan. Tiga macam artinya inna adzabi lasyadid. Boleh jadi Allah kurangi nikmat itu. Boleh jadi Allah hilangkan sama sekali. Yang paling parah kalau Allah ganti nikmat dengan musibah. Apa yang terang-terangan di Sidrap? Saya sempat juga sampaikan ini ketika khutbah kemarin. Apabila kata Nabi, "Idza zahara zina war riba, faqad ahallu bi anfusihim bi adzabillah." Kata Nabi dalam salah satu hadisnya, apabila riba dan zina sudah dilakukan terang-terangan, ya namanya terang-terangan, Pak, de' kada tapi. Tapi irisseng. Irisseng kada, oh, mappangadding toko e. Oke, dosa toko e. Itu namanya terang-terangan. Ndak sama dulu memang tidak ditahu. Nanti hamil baru ditahu. Kalau sekarang orang sudah tahu. Ini tama kamar sifat dua kan apa kau? Mohon maaf, hampir di seluruh daerah kita ini menjamur namanya wisma. Dan penghuninya siapa? Mohon maaf, hampir semua penghuninya wanita nakal. Tidak semua. Tapi kata masyarakat yang berada di sekitar wisma itu, makkunrai pole saliweng mattamai kampotta. Iyatu biasa okko mi kota engka onrong mappangedding. Iya moke pappangeddingnge tamani desae. Alena jokkai oronewe. Dan ini semua penyebab musibah itu datang, di antaranya kekeringan. Iya. Makanya parelluki mappangaja. Aja to, jangan diam. Kapan kita diam, kapan kita diam? Kata Nabi, berarti ihallalakangi aleta isessa okko Puang Allah Ta'ala. Tapi ya pangajaki, mapparingerrangi. Iya. Taparingerrangi keluargata, taparingerrangi bali bolata, taparingerrangi keluargata. Apparingerrangi. Natarima de' natania urusatta. Ini menjadi masalah. Jangan mau, ya ku de' natarima, jangan mau tamaressa penaditta. Nasaba tania metto kewajibatta iro. Kewajibatta idi. Umma sellengnge mappalettu lokko pada-padatta rupa tau. Magi nasuro Puang Allah Ta'ala sukkuru, naccengi kafere, makkeda ayat laingnge, "Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi." Narekko engka ata sukkuru, engka tau macca sukkuru, lisui decenna lokko idi. Jakkammaki makkedaki, Pak, we, mapparellu ro kapang Puang Ta'ala atanna sukkuru. Makkeda ayat selanjutnya ini ayat yang terakhir, de' siseng napparelluangi Puang Ta'ala sukkurutta. Narekko sukkuruki idi buto lolongi decenna. Narekko ikapere'ki, idorakai, iyattanruang, iyassakkalai pappenyameng, apa idi muto manrasa-rasa. Nakkelorami Puang Ta'ala manyameng, nasuroki sukkuru. Tapi ko de' to melo sukkuru, idi mani. Makkedami ayat, narekko sukkuruko, manyamekko. Narekko massakkarangi pappenyamenna Puang Ta'ala, icallako. Makkeda ayat idi mani pole. Makanya di ayat yang ke-8 ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa qala Musa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, fa innallaha laghaniyyun hamid." Makkedasi Nabi Musa lokko kaumna, "Bennengnge kapere manekko, nennia iya manenna to engkae lebo'na tanae. Ipudangngi kaumna Musa, bennengngi kapere manakko nennia iya manenna rupa tau engkae lebo'na tanae. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, fa innallaha, majeppunna Puang Ta'ala, laganiyun hamid, masarro de' napparelluangngi. Kaya itu artinya tidak butuh. Sehingga ulama tafsir mengartikan ghani, walaupun sering diartikan kaya, sesungguhnya Allah Maha Kaya, bettuanna majeppu Ta'ala de' napparelluangngi sukkuru'mu. Ya. Tania Puang Ta'ala decengi narekko idi sukkuru. Tania to Puang Ta'ala nasolangi narekko de' tasukkuru. Ya, sehingga napakatanya Puang Ta'ala, sukkuru'mu de' siseng napparelluangngi Puang Allah Ta'ala. Majeppu Puang Ta'ala maraja sogi, de'gaga napparelluang, nennia masarro malebbi. La ghaniyun hamid. Okko haddesa napakatajangngi Nabitta, biasa meka parapiakki onrongnge. Makkeda ko haddesa kursie, "Lau anna awwalukum wa akhirukum jinnakum wa insakum ala qalbi atqana rajulin wahidin ma zada fi mulkihi syai'a." Makkeda Puang Ta'ala okko haddesa kursie, bennengnge iya manenna rupa tauwe nennia jingnge, mappammula tau pertamae lettu tau paccappurangnge, tau kaminang makanja maneng. Mappada maneng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanja'na. Aga nasa haddesa, de' natattamba kekuasaanna Puang Ta'ala. Magai, sukku'ni kekuasaanna Puang Ta'ala. Tania passabarang massompa maneng tauwe, taat maneng tauwe, makanja maneng tauwe, natattamba kekuasaanna Puang Ta'ala, natattamba rajanna Puang Ta'ala. De'. Bahkan lanjutanna ayat haddesa makkeda si Nabitta. Okko hadis kursi, bennengnge iya manenna rupa tauwe mappammula Nabi Adam lettu tau paccappurangnge, engka manengngi mancaji tau kaminang maja. Tiga kanja-kanjana, maja maneng. Aga sinaseng haddesa'na Nabitta, okko hadis kursi, de' nakurangi kekuasaanna Puang Allah Ta'ala sikalice. Jadi sukkuru'ta idi nadecengi. Nennia de' tasukkuru idi moto nasolangi. Makanya ilalenna kesempatangnge mapparingerrang apa melokko idi maneng sijissellekku. Sukkuruki atas nikmat merdeka, isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Gau-gau deceng, alhamdulillah, panitiata Masjid Raya Rappang ini mengambil tindakan pengajian di malam 17. Karena ada pengamat mengatakan di malam tanggal 17 hampir semua masyarakat, tidak seluruh tapi hampir, merayakan dengan orgen tunggal dan lain-lainnya yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nasaba cappuni wattue, wali kesimpulan, sukkuru'ta lokko Puang Allah Ta'ala, nasabari tattamba pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko de'ni sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, laingngi suruangngi lette pigau, maka tiga yang mungkin terjadi, nakurangi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, yarega napataddengi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, bahkan boleh jadi nasellei pappenyamenna Puang Allah Ta'ala nasaba musibah yang besar seperti yang terjadi tadi pagi kalau tidak salah, gempa bumi 7,7 skala Richter di bagian timur Indonesia. NTT. Nah, idi Sidrap tidak ada jaminan aman. Jangka mattelleppi kampotta pada Palu, nabale Puang Allah Ta'ala, narekko de'gaga melo mapparingerrang, mainga'ki, de'tu natuli amang. Tergantung bota. Sudah banyak dalam kisah kampung hilang. Tania bola taddeng, kampung hilang. Narekko Puang Allah Ta'ala melo dalam sekejap akan dihilangkan kalau kita tidak pandai bersyukur. Mohon maaf bila ada hal yang kurang berkenan, melo addampengeng maraja atas segala kekurangan, dan saya akhiri minallahil musta'an wal itiklan. Subhanakallah bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.